Pawara-warang supply kan kuryente na nasasakupan kan Casureco 1, perwisyo subuot andara sa pirang sadit na negosyo sa Banwaanin, Cabusao, Camarines Sur. Bagong power transformer sa substation, pigahalat na sanang ma-energize kan NGCP, tanganing may balik na sa normal ang supply kan kuryente, sigun sa kooperatiba. Uyan report ni Jessica Kalinog. Sa sarong taon na pagtindanin frozen goods ni Mary Ann kan Barangay Castillo, Cabusao, Camarines Sur, makapirang beses na subuot siyang nararaotanin pirang patos nin hotdog asin longganisa huli sa pawara-warang supply kan kuryente. Sana po, dewan po mag-arog po kayo na perming wara-wara ang kuryente. Sana po itong magayon po ang ninda itong serbisyo po. Magin online, nagkapirang mga reklamo man dapit sa pawara-warang supply kan kuryente ang pigpaabot kan mga konsumidor sa Casureco 1. Paliwanag kan manhamiento kan nasambit na kooperatiba, isolated case sanaan siring na insidente. Inidara subuot kan operating sa saindang Sipokot substation, tanganing magin 20 MVA na ang transformer na nakakasakop sa mga banwaan in Lupi, Sipokot asin Cabusao. Kaya may pagkakataon na maluya talaga ang supply kan kuryente sa tulong banwaan. Sigun pa sa kooperatiba, na-install naman ang panibagong transformer kan Abril 26, asin sa Mayo 12, piglalauman na ma-energize na inikan NGCP, tanganing magbalik normal naman ang supply kan kuryente sa mga apektadong lugar. Mientras tanto, apuera sa Cabusao, Lupi asin Sipokot, wara-wara man subuot ang kuryente sa banwaan in Libmanan. Kaya sinda Tatay Jaime, napabakal na nin generator para sa saindang pigtitindang ice cream, komo pagpasiguro ta may mga pagkakataon na mayo nin abiso ang pagwara kan kuryente. Apektado ang mga appliances pag-araw kaya dahil marek kun may itong delaying devices kabaga na ginagamit, okay lang. Pero kung mayo, na abrupt lang na bigla, nakulang bagay yan na nakakaraot sa mga. Nagbabayad man subuot nin pakaray sinda Tatay Jaime, kaya pangapodan niya asin kan iba pang mga konsumidor, lugod pakarayon man kan Casureco 1, an sa indang serbisyo. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.